Kmal ungil tutau el mo er a rebek el chad el kuk mlo sebechir el orrenges er tia el press conference, ungil tutau el mo er a rechad er a media, kmal ungil tutau el mo er a Ibedul, me a Reklai, me a rebek el rubekul Belau, me a ungil tutau el mo er a Bilung, me a Ebil Reklai, me a rokui el mechesil Belau. Dirrek el kmal ungil tutau el mo er a rechad er a Olbiil er a Kelulau, a President er a Senate, a Hokkons Baules, me a Speaker er a House of Delegates, Anastacio, ungil tutau el mo er a rokui el members. E dirrek el kmal ungil tutau el mo er a President, hopefully ng sebechel el kuk orrenges er kid el ngar er a tia sebeched el nguu er a internet el dirrek el live, me ng di dolengit er a kuk di uleklatk el kirel me a nglunguched el obengkel er a omerolel el ngar er a cheroid er Belau, me sel kuk el return er ngii el me obengked er Belau. Me a ungil tutau el mo er a Vice President me a rebek el chad. E kmal tokubets el ungil tutau el mo er a rokui el governors, me a rokui el chad er a state, e dirrek el tokubets el mo er tirke el rokui el mechuodel el di ngar er a blai el kuk mo sebechir el orrenges er tia el press conference el oeak a rasio er tir, me a remekekerei el chad, me a rebek el chad el kuk sebechir el orrenges er a press conference, me aike el kuk ungil chais me a uriul el chelebangel er chelecha el month me a lechub e ng chelecha el sils. Kmal ungil tutau e rechad er a media, me a kmal ungil tutau el mo er a chairman er a board er a PCAA, me a rechad er a obis, me a remembers, tia kmal ungil el sils er kid el kuk kede bek el chad el mlo er ngii a kora mesisiich el eolt, ng di mlo ungil el mo diak el typhoon, me a Olkeriil a mo ouchais a kuk teletelel a weather er chelechang. Di ng kmal ungil a eanged, a domes e ng kora kmal ungil a eanged, e di kired el meriik er a maurir a blid el betok a kerrekar el kora mlo er a rael, me kede di meklatk er a rebek el chad, me kede mo careful sel de mekall a mlai, me a lechub e ng kede, le ng betok a lel a kerrekar me a kerrekar el ngar er a rael. Ak di, er a bo kuk nguu aika kid el tia el olkiung el mesa Olkeriil me a chairman er a board er a PCAA el Governor Ngiwal a ngar tia el obengked, a Governor Ellender a ngar tia, me kmal ungil tutau el mo er ngii me a rechedal. E di kuchais el uase kede dirk ngar er a chelsel a tia el October, e kmal betok a activity er kid el kirir a rechad er Belau. Me ng sel kuk chelebangel er ngii er chelecha el sils a sils er kid er a All Hotel Belau, e kmal ungil a rengud el Governor er a Ngerchelong, me a rechad er a Ngerchelong, leadership er a Ngerchelong, me a remechesil, me a rubak er a Ngerchelong, a mla kongei el nguu a All Hotel Belau el mo er a beluu er a Ngerchelong, el mo er sel maurir a skuul. Me a All Hotel Belau a mo er ngii er a sel sils er a October 24, ngii a UN Day. E de osisiu el taem e sel sils er a UN Day, e ng dirrek el a beluu er a beluulechad a kuk dirrek el tilitkii el uase ng World Food Day. Ng sils er a dirrek el ikal kall er a beluulechad el kid a sebeched el a rechad a meruul e mengedmokl el kirir a ungil klengar er a rechad er a beluulechad el rokir. Me sel theme er kid er a All Hotel Belau Fair el ngar er ngii er a beluu er a Ngerchelong, a uase a telungalek a tengal Belau. Sei kid a kuk sel organizing committee el milkedmokl el oeak a obis er a president a kuk mlo kongei el uase sei kid a kora theme er kid. Me sel theme er a All Hotel Belau a dirrek el lomeklatk er kid er chelecha el rak er a 2017 el uase ng Year of the Family, me kede melemolem a ureled el rokui a kmal di, me a telungalek, me a rengeleked, me a delengchekled, me a ureled er a chelsel a blid el mo er a buai. Me ng kmal ungil a rengud er a rechad er a tia kid a urerir a rechad er a PCAA, e tir a ngar tia kuk mo ouchais er sel kuk program er tir el dirrek. Me ng kora aika el rokui el tekoi a doruul el kirel a telungalek. Me ng ngar er ngii aika kid el rengalek er a skuul a mo meluches a babilngir el dirrek el kirel tia kid el theme el uase a telungalek a tengal Belau. Sel mo er ngii er a Ngerchelong a ongeru el ureor, e a ongeru el ureor a tia el mera el mei el ongeru el ureor a October 24, ngii a UN Day, me ng diak a skuul, el diak a ureor. Me ng ta el sils el ngar er ngii a All Hotel Belau Fair el ngar er ngii er a Ngerchelong, me a ungil a rengud el a Governor er a Ngiwal a medengei el te milengedmokl er ngii er a last year. Me ng uaisei kid el ta el sils el ngar er ngii a sel Parade of Nations, e ngar er ngii aika kid el oterulir a rechad er a state, a betok el kall, me a klalo a mo olterau er sei kid el sils, e mo er ngii a Mengar me a Kall, e ng ngar er ngii a kuk program er a Bureau of Agriculture el kirel a dellomel me a ikel dellomel er a Belau me a omerellel a kall er a Belau el ultuil er sei kid el kuk uasei ng World Food Day. E a di osisiu el taem e ng mo er ngii a dirrek el klekool me a rengalek er a state me aika el beluu me a resechelid er a ngodech el beluu a participate er a program, ng ngar er ngii a activity el all day. E ng ngar er ngii a oteruel a klalo. Olechotel Belau a dirrek el mo ua Independence Day, el mei el ongeru el ureor, e ng ngar er ngii a bas el kede engage el obengkel a skuul, me ng ngar er ngii a bas el mo oltak er a rebek el chad el semeriar el mo er a Ngerchelong, el tuobed er a parking lot er a PCC el mo er a Ngerchelong er a 4 el klok me a tedobech. El sei kid el ongeru el ureor, e a ongeru el bas a tuobed er a 11 o'clock er a tutau er a Tuesday, e aika el rokui a return er a 5 o'clock. Tuobed el mei er a Oreor er a 5 o'clock. Again, aika kid el, tia kid el Olechotel Belau a open el mo er a ngii di el chad, me a lsekum ng soam el participate el ngar er ngii a booth er kau, e ke call er a 488-2626, e mengedecheduch er a Lulu Techur, me a lechub e ng Hayden Seklii, tirke kid a olengeseu er a committee el obengkel a Director Melson Miko, el mengetmokl el obengkel a Ngerchelong State, me a rokui el chad el kirel a Olechotel Belau Fair. Me sei kid e rechad er a media me a Sadoi a mle soak el ouchais el mo er a rebek el chad el uasei kede kuk chelebangel er a Olechotel Belau Fair el mo er ngii er a Ngerchelong State, me kede di mereng a sulir a rebek el chad el kirel tia kid el kuk mlo sebeched el mo dmak e kudmeklii, e ng ngar er ngii a olidiuul me a betok a activity er sei kid el ta el sils. E a sel official program a omuchel er a ngar er a 9 o'clock, ng omuchel a parade, e kora ng omuchel a ikel kuk cheldecheduch, me a president a mo obengked er sel sils, me a ungil a rengud el uasei kede kuk, aika el ureled el rokui a kora klechedaol, me kede kuk mo klechedaol el mo er a beluu er a Ngerchelong, me kede kuk sebeched el mesa beluu, e mesterir a rechad, e kuk ngar sel enjoy er tia el Olechotel Belau Fair, e dmak el mei el rokui er a kuk mo kairirel el mo er Oreor, me aika el bebil er a beluu er a Babeldaob. Me sei kid a mle soak el ouchais er ngii e kuk di knguu a tia el techall el mesa ngka kid el Olkeriil, me sel kuk mo smaod a ikel bebil er a tekoi el ngar er a obis er a president, e kora el ouchais el uasei tirka el chad er a PCAA a kuk ngar er a program er tir, e bo lengar er ngii a ker me a nger, e kede ngar tiang me kede sebeched el onger. Kom kmal mesulang er a rebek el chad. Mesulang e Minister, bai bo knguu tia el techall e ksioning er tirka el tokubets el okiak er kid er chelecha el press conference el ngar er a Palau Community Action Agency, PCAA, el ngii a chelecha el rak er a 2017, e ng 50th anniversary er tir el delalem er a beluu er a Belau. Ng mo 50 el rak el PCAA a ulemuchel a tekoi er a ngeso er a mo er a rengalek er a skuul, me a ureor, me a omelalem el kall, me ng soad el mo rongesii a chairman er a board of directors er a PCAA, ngii a Governor Ellender Ngirameketii, me tirka el bek el chedal ngar er ngii a Director Hulda Blesam, e dirrek el chairman er tia el 50th anniversary organizing committee, ngar er ngii a Edelin Ikea, el head START program director, Leonard Basilius er a food production program coordinator, me a Irung Ikeda el ngar er a child care development, apprenticeship and employment, e dirrek el acting executive director er a PCAA. Me a le congratulations el mer kemiu e Governor Ngirameketii, e bo kmo er kemiu el meskau me a press conference er kid. Sulang. Mesaul e Olkeriil er a introduction er kau. E me a ungil tutau el mo er a Minister Baklai Chilton, me a dirrek el me a ungil tutau el mo er a rechad er a media. E Minister, di bo kulemolem el cheldecheduch el di oeak a ikel sus er kau el mo er a elected leaders me a traditional leaders er a beluad. E bo kora di smodii a tia el kim chelebangel er ngii el 50th anniversary. Ng di ng chelecha el tutau a kmal ngeltengat, ngar er ngii tirke el bla el siokai er tir a Olkeriil, tirke a mo komakai er a ikel ngii a ureor el dechelebangel. E ng di ng betok el mekekerei el chad er chelecha el taem a diak el sal medengelii a history er a PCAA. Me ng sei kid a soak el di kora mo muchel el cheldecheduch, e tirka kid el manager er a ikel program, tirka a expert er a ikel ngar er ngii. Tia el PCAA, tia ngar er a 1964, e aika el ngeso el government er a Merikel a sebeched el relate er ngii el mo uasei a leaders er a Merikel a ngar er a mong a ngar er ngii sel one er a project er tir el miluchelii a Peace Corps. E send er tir throughout er a beluulechad el uasei mekerang el olengeseu. Eventually, aika kid el ngeso a mle lead el kuk mo er a sel tekoi er a Peace Corps a mle Kennedy, e kuk mo Lyndon B. Johnson, e ng kuk mo chelii tia kid el mle llach er a 1964 el ua el mo mesa kora economic opportunity. Ng llach el mlo llach er a beluu er a Merikel. E le sei kid el taem e ng mlo ua Belau a dirk under a TT, kede dirk cheldellel a Micronesia. Me ng 64 e merekong e ngar er ngii ikel Belau a mlo melasem el mo soiseb er ngii el uasei ng mekerang a TT provide a ngeso el mei er a Belau el in line el mo er aika kid el ngeso el government er a Merikel a provide. Ngar er ngii a, ngar er a 1967 e ngii a mekerokl a PCAA. Me a ngar er ngii tia kid el domes er ngii el uasei ng ua el bla er ngii a ngar er a edei el rak el delongelel a headquarter me a Belau e ng locha ngar er ngii a ureor er a mle High Commissioner me a mle distad, ngera el loudik el uasei mekerang e te create er a program er a Belau. Me ng sei kid el ngar er a 67 e ngii a established a PCAA, el ngar er ngii a director, el ngar er ngii a board, e continue training el build er a board. El mo, me aikel program er ngii el PCAA a mo soiseb er a chelsel. E 1969 e merekong e a PCAA a nguu a Head Start program. E le sel tirka kid el ngar tiang a olab aikel record, me sel donguu aikel history er a PCAA minister a uchul me ng kora, kede kora mo emotional, e mo, me se tiang a pretty much se tiang a mla reach a life er a basically most er a rechad er a Belau er a one way or another. Er aikel service el bla provide er a since 67 el mei el taem. Me ng sei kid el mlo sebeched el nguu a Head Start program el mei er a Belau, e merekong e a PCAA a run er ngii. Ng di aika el rokui el tekoi e minister a, unfortunately, ng mla mo dibus er a delongeled. E ngike el mle kot el director er a PCAA a Kiatik Solei. Me ng sel domes er a history tia el PCAA el bekerokl e bo lorael e bo dode, e mo nguu e se a Kiatik Solei a mle involve er ngii for sure, e Salvador, e sebeched el me loumerael el uaseng, aikel a challenge me a ngera kede medengelii a caliber er a Kiatik sel oureor el a mle betok a challenge, ng di mle meduch a rengul el oiubek el nguu el mei, kuk mlo el mo merek a Kiatik, e ng kuk mo Doroteo Nakata, ng di se tirka el ngelekam a mo smodii, ng di se a lorael el mei ngar er a 69 e ng Head Start el merael el mei mo ngar er a 70s e ng ngar er ngii a ikel formation er a ikel program el mle reach el mo er a rechad er a beluu. Ua creation er a East Coast Farmers, Central Market. E kede mo er ngii el mo lmuut er a training el mo er a rechad er a beluu, me a ngar er ngii a creation er a tirke el community organizers. Tirke el ngar er a mo kede uase te CO. E rokui el tekoi el ikel kangkester er a klengar er a rechad a tekoi er a skuul, me a tekoi er a omesubel el omengaus, me a ngera, aike el program a mlo PCAA a mla grant er a Merikel el provide el mo er a rechad er a Belau. Lokiu tirke kid el CO. Including a tekoi er a youth. Imagine el chelecha el taem e ng kmal ngar er ngii a obis er aika el kakerous el program el national government a handle, pretty much a PCAA a di mle involve er aika el rokui el tekoi. Aike el urerir a youth el summer, me a tekoi er a ua juvenile justice program. E mle sel taem a obis a ngar er a Tidak, sel ta er a West. E unfortunately, a 1983 ng milseseb sel obis. E a ki mle melemolem el director el mo 1984 e ng resign, e a mle deputy director el Doroteo Nakata a pick up. Me ng aikel service me aikel ruul a PCA through the years, e a program el tia el 50th anniversary ngar er ngii a taem e ng kuk ngar er ngii a chad el mo smodii a mle ngera el program. E bo dosaod er ngii, kemiu el chad er a media, kede ngar tia el mo sueleb e olekeriil tia el bla ruul tia el program el over 50 years. Ng di ikel ngeso el mla er a TT el mer kid, e ng tia el ulengeseu e kede form er tia el PCA el ulemekedong er ngii at the time el uaseng private, not for profit organization. E le kid a kuk omekedong el uaseng NGO. Ng di sel taem te kuk omekedong el uaseng private, not for profit organization. Me ng sei kid e te rirellii a logo er a PCAA el delel a ureor me a klungiolel Belau, e translate el bo er a Merikel a se collective action. El uliak tirke el board me a mle director el Kiati Kesolei. Me lmuut er a sel 15 el rak a ikel service el bla de ngai el plus er a Head Start funding e kede mengedecheduch er a well over 130 million. El sel tia el 15 el rak a ikei kid a grant el bla el PCAA a oureor el melai el mei e olengeseu er a rechad er a Belau. Ng di se er a 1996, e a Belau blo el nguu a compact, e ng ngar er ngii a ikel funding el ua el eventually mle phase out, e di mlo medechel a Head Start. Sei kid el Head Start a ua di blo el medechel, e dirrek el mlo sebechel a PCA el oureor el secure sel funding e minister tia el HPF, se omodengelii el ministry er kau a ua loltaut a project, e a PCA a ua el kora di financial officer er kemiu. Melemolem el kmal active el organization, e kede mechar sel 50 el rak, e tirka el managers el ngar tiang a mo sebechir el kuk olecholt a ngklir tirke el mle chad er a board, me tirke el mla chairman er a board, tir a mle lead er a kuk urerel a board el obengkel a tirke el oungerachel er a daily operation a PCAA, e dirrek el kmal ngeltengat e Minister Chilton el obengked el chad er a media, e Salvador Tellames a dirrek el ta er a mle kemanget el chairman er a member, e president er a board er a PCAA. Ak di nguu el mo er sei kid e merekong e a Hulda Belesa me ngkei a chairman er a organizing committee er a tia el 50th anniversary. E a bebil er a tekoi e kemiu el chad er a media el ulak uase tia dosaod er ngii er a accomplishment er a chelsel a 50 el rak e kede ousbech er a eru el klebesei. Aike kid a ki plan el uase during that time er sel ngar er ngii tia el anniversary ng kuk maybe ngar er ngii a kuk chelecha el sils, e ng kuk ngar er ngii a mo ultuil er a media, kuk smodii a mle kora mle ngera el project, me a lechub e ngera el ureor er ngii a census er a Belau, Director Miko, a mle kot el rullii a census er a Belau a PCA. A tekoi er a news me a mle kot el rullii a news a PCA. El print e meruul a chais er a Belau e merous er a sel kmal kumdasu e ng kmal kora one el accomplishment el rechad a blechoel el sel delii a ngklel a Kiating, sebechem el mereched el nguu el kora mo connect el mo Kiating. A sel ikel makit er a rechad er a Belau el er a Babeldaob me a Eouldaob el dimlak a compact road, ng di bilas, e te smiik a rolel e ng mei ikel makit er a rechad er a Babeldaob el mei er a Oreor. E a PCA a ngosuterir el olterau e omesterir a ududir tirke el chad. That was TT time. E merekong e mei el mei er chelechang, e chelechang ng ngar er ngii a compact road me a mla mo beot a rokui. Me a mla mo beot a rokui, e merekong e kuk kora ikei el program a kora mlo medechel me ng dirrek el kmal dirk ngar er ngii a uldesuam el uasei aki mekerang el lmuut el okiis aikei, e kmal betok a opportunity er a lmuut el uasei kede mekerang e tirke el dimlak el bo er a skuul a focus er a PCA a ngar tirke el low income, me tirke el kuk unfortunate el dimlak el uasei kede mekerang e ng sebechir el build a delengcheklir. E tiang e Minister Bakla a kmal klengeltengat, le ki mle obengkem er chelecha el sils, e tia el ministry er kau tiang a kmal focus el mo er a rechad er a beluu a klou el part er ngii me ng aki mo melemolem el obengkem er a through the activity, throughout the activity tia el 50th anniversary, e bai bo lsebechek el kuk nguu a mike e kemiu el chad er a media el mesa Irung el ngii a acting director a PCA me kuk el soad a bebil er a tekoi e de bo er a Huldam me a Adeline me a ngka el Basilius. Sulang. Ng kmal ungil tutau e kom kmal mesaul er a techall el kuk mo sebechel a PCA, President er a Board er a PCAA, me kemam el staff er a PCAA el kuk me share el obengkel a buai er a sel aike el kuk experience er kemam er a PCAA, me aike el ki bla mrenges el er a redimel a oureor er a PCAA, me a remle chad er a board el er aika el mla mo merek el 5 el rak. So, sei kid er a lsain er tia el llach a beluu er a Merikel a President Lyndon Johnson, Lyndon Johnson, el kirel a creation er a Community Action Network, e okoreng e te mle extend er a eligibility el mei er aika el beluu er a Trust Territory, aika el beluu er a Micronesia. E ng sei kid a ua ia blo luchul e a PCAA el lebo lomechederoder el mo agency el olengeseu er a rechad el tir a considered el low income. Me ng sei kid el llach e ng a uriul taem er sei kid er a after a 1964 me a sei kid el llach a blal amend er ngii el kirel el mo er ngii a tia el agency a mo require el mo er ngii a board er ngii. El tia el board a ua el cheldellel a kldei el chad, el tripartite, ng ua el kldei el medal e ngar er ngii a tirke el ua el team el mo omtechei a low income people, me a team el kuk omtechei er a private sector, me a team el tir a ua el appointees er a ngike el mle distad sei kid el taem. Me ng mlo uaisei kid, me ng milechederoder er isei kid el board, e okor e tir a charter tia el mla rirellii a charter tia el agency er a 1967, e ua ikel dilung a president er a board, te mle create er sei kid el logo er a PCAA, el cheldellel a ureor, ng klungiolel Belau. Collective action in English. E ng ak kora kmal chelechang er a kesus e omdasu er ngii mera el klou el belkul tia kid el logo er a, tia kid el theme er a PCAA, el ngar er a logo er ngii a kmal mera el ungil tekoi le ng aika kid el loruul a PCAA er chelechang el me lmuut er aika el loruul a Ministry er a Cultural, ng mera el lak bo dedak el oureor e ng diak el sebeched el kudmeklii a ungil community. Me ng uaisei kid e a PCAA a milemolem er sei kid el taem, e mle create er a board er ngii el mla er ngii a 13 el chedal. El tia el Aika el kora resources el bla collect a di bla interview er a rechad e ng mei, me ng uai a lulemuchel el Timothy Olkeriil, ngii a mle kot el board president er tia el chad. E ngkang a mle finance officer er a TT government er se kid el taem. Ng dirrek el mla er ngii a Oitoi Chibesebes, ngka later years e ng dirrek el mlo president er tia kid el board. Demei Otobed, dirrek el mlo president er tia el board. Mla er ngii a Genaro Antonio, Cisco Ngirailemesang, Bernie Gelderman, Joe Isaol, Aleo Ruluked, Takeo Tawai, Eriko Singeo, Doctor Eugene Subed, Alexander Merep, David Williams, Jan Skebong, Hank Takao, Haruo Esang, me a Victoria Kanai, Delegate Kanai. Tirkang a te ngar er ngii a rebebil er tir el mle el siliseb er a board er a telkib er a mei el taem, ng di ngike kid el Timothy Olkeriil, e ngike kid a kuk bla kuker er a derta el chad el tir a uriul er sel taem, e te uase ngike kid a mle president er a board, e le ng mle finance officer er sel taem er a government er a Belau. Later years, e kora ng dilu, e ng dirrek el kuk mlo er ngii a change er a board er a PCAA, ng diak kimsal sure el uaseng sel taem e ng mla mo er ngii a llach el uaseng tela el years a term er a rechad er a board, el ngar er a bylaws er tir, ng di uriul el taem e ngka kid el ta er a rechad er a media el dengchokl el obengked er chelecha el sils, a Salvador Tellames, a dirrek el mle ta el taem el president er a board, Caleb Kosiba, ng dirrek el mle member er a board, e a uriul el taem e ng dirrek el mlo er ngii a telkib el taem el president er a board, Dave Ngirmidol, Hajime Telei, Eusebia Eungel, Tiliau Rengiremkur, Kalistus Ngirturong, Hank Terbai, Temi Smul, Anatanio Kikuo, Noriwo Ubedei, Belau Skebong, Skerasu Erengos, Julius Eang, me a Vincent Remeliik. Ng di ak sal remember, ng di ngar er ngii a taem e ngar er ngii a beluu er a, aika el babier er a federal el mlei el mandate er a Board of Directors er a PCAA el kirel mo er ngii a one el chad el omtechei er a attorneys, one el chad el omtechei er a accountant, ngar er ngii a accounting background er ngii, ngar er ngii a chimo el chad el omtechei, ngar er ngii a background er ngii er a early childhood, e ng mle kirel el mo er a chelsel tia el board. So, sei kid el taem e ngii a mlo er ngii a attorney Uduch Sengebau Senior, me a Ruth Siles, el ngii a mla background er a early childhood, me a kel er ngii, el ngii a background er a accounting. Tirka kid a mlo sobeches el mlo soiseb er a board, el mlo replace er a rebebil er tirka kid el di bla kmes a ngklir el mla er a board. Me a Siegfried Nakamura, me ng dirrek el mlo er a ta el taem el mlo er a board, el mlo omtechei er a Uduch Senior Sengebau, ng dirrek el attorney. Me a Jamie Belelai, me ng dirrek el mlo tmuu er a board, el kuk omtechei er a Ruth Siles er a early childhood. Ngar er ngii a Jennifer Koskelin Gibbons, Metuchel Baules, Augustin Mesebeluu, Isaac Soaladaob, Barmelio Ibutirang, Petra Glenn, Fustino Robert, me a Elliot Udui. Tirka kid a, tirka a oumesingd er tir a mlo ngar er a board er a 2000. Ta er a Uduch el me lmuut er a Elliot, tirka kid a mlo soiseb er a board of directors er a rak er a 2000. Chelecha el taem e ng a board a, kid a president er a board el Elender Ngiramketii, e ngka a president er chelechang, e a vice president a Dorothy Ueda, me a Jose Ise, Ernestine Rengiil, el ngii a kuk attorney, Johanna Ngiruchelbad, a kuk ngar er ngii a background er ngii er a early childhood, Kalistus Ngirturong, Barbara Tulop, me a Hulda Blesam, Johannes Juneo, Milan Isaac, Ernest Ongidobel, Constantino Ngiraked, e a board a continue el ousbech er a kel er ngii el kora consultant er tir er a tekoi er a accounting. A board a kmal blak a rengrir el olengeseu er a skel a udoud el lorurt aika el existing programs er chelechang, le ng a ngar er a mong e ng kede melai er a federal grant, e ng di se er a lemengai a compact er a 1994, e okeria aika el oumesingd er aika kid el programs er a PCAA a mlo nguemed, a di mlo ta el medechel a Head Start program. E sei a kot el klou el program er a PCAA. Kede continue el melai er sei kid el udoud er a federal el operate er a Head Start program er kid. E ng di ikel rest er a programs a di mlo diak el, aika kid el di el uaseng community service programs, aika kid a di mlo diak er sel taem. Ng di mlo ta el child care development, apprenticeship program, me a food production and employment, me a small business development. Aikei a mlo medechel el government er a Belau a mlo olengeseu er a agency er aika kid el oltobed a udoud el olengeseu er tir aika kid el ureor. El chelecha el sils e ng di child care services, me a apprenticeship training, me a food production, Head Start program, aikei kid a programs el ngar er ngii er chelecha el taem. E kemam a kmal blak a rengmam, le ng kmal meringel er kemam sel aki mo omdasu el uaseng ng ngar er ngii a taem e aika el programs a mo mad. Le ng aki kmal mesa needs er ngii er a rechad er a beluu. El chelecha el sils e a applications er a rua tekoi er aika el child care services a isois. Me a dengua el mei el ask a help er a tekoi er a omelemel a dellomel a diak lemedebes. Me a dirrek el applications er a rengalek el mo er a Head Start, me ng dirrek el ngar er ngii a waiting list er tir. Sel apprenticeship program, ng el chelecha el taem e ng oureor, se oureor el obengterir a Civic Action Team el mo provide aika kid el training el mo er a rengelekel Belau, el tir a kuk diak a interest er tir er a academics. Aika kid er chelechang a programs el fund a government er a Belau, e me di kuchais el uasei, ng kmal betok el ngelekel Belau a mla receive er sei kid el program er a apprenticeship, sei kid el training. Kumes er a sel kora statistic er kemam er a tutau er a kmei, e ng ngar er ngii a kmeed el ngar er a 300 el ngalek el mla tuobed er sei kid el program. E oumesingd er tir a oureor er chelecha el taem, ng di ng ngar er ngii a rebebil er tir el oureor el kuk dimlak el oureor el nguu a urerir el a ter sel field el lulai er ngii. Le ng kumdasu e ng ngelsengesel a techall er a ureor a uchul me ng di ak di kmal dmeu a renguk el ouchais el uasei ng kmal betok el ngelekel Belau a mla tuobed er sel program e chelecha el taem e te oureor. Ng dirrek el kmal el soak el mereng a sulir a rechad er a Civic Action Team er a ungil el ulengusuterir me a ungil el urerir el mo er a rengeleked er a beluu er a Belau. Me el chelecha el ngar er a Kubamai e me di ku dirrek el kulemolem el kuk ouchais a chisel sel program er a child care el ngak a orrurt er ngii, e ng di soak el ouchais er a buai el uasei a year 2013, e a government er a Siabal a milsang a PCAA a udoud el ngar er a 100,000 el mo omekedechor er a beches el child care center. Tiang a dechor er a bita er a obis er a PCAA. E sel child care center a ua longerung el child care center el PCAA a ngar er ngii a involvement er ngii. Sel mle kot el child care center a blo el dak a hospital me a Ministry of Health me a PCC me a PCAA me kedecherur. E sei a serve er a 45 el ngalek el 3 to 5 a rekrir. Tirke el ngalek a betok er tir a ngar er a Head Start, ng di sel tobed er a Head Start, e ng diak lebo er ngii, e te mo er sei kid el child care center. Dirrek el kmal olengeseu er a rengalek el tir a ngar er a skuul, tirke el teen mothers, me a lechub e te bechil e ng di rebecherir a oureor e tir a oungalek e sorir el melai a klas er a PCC, a rengelekir a dirrek el ngar er sei kid. El a sei kid el beches el child care center el dechor er a bita er a PCAA a melai er a 1 el mo 2 el ngalek. chelecha el taem e ng ngar er ngii a redoriil el ngalek el ngar er a chelsel el one me a two rekrir. E ng ngar er ngii a teuid el sensei el oureor er a chelsel sei, a ki mlo muchel el meruul er ngii el uaisei e ng ngar er ngii sel llach el ulasem a Olbiil er a Kelulau el meruul er ngii el mo regulate aika el child care centers, me ng somam el start el apply er ngii me sel bo er ngii a rechad el sorir el mo apply el kuk meruul aika kid el centers er tir el mo er a rengalek e ng sebechir el ousbech er kemam el kora madold. Chelecha el taem e ildisir a rengalek el ngar er aika el teblo el centers er chelechang a altogether e te 75. Te 75 el ngalek e ng ngar er ngii a fees el kim collect er ngii, monthly tuition, aikei a kmal di mo olengeseu er a orretel a daycare. Le ng dirrek el kmal ngesonges a ududam e require a resensei el kirel four el ngalek a obengkel a chimo el sensei er a kuk sei kid el age group. Me ng aika kid el tuition a kmal ngar er eou, e ng di sei a moktek er a PCAA, ng somam el ngosuterir a rechad el tir a mtacherbeserir e ousbech a ngeso. Me ak di nguu el me tia kid e a kuk mo er ngii a ker er a uriul e ng sebechir el oker e ak di mo melasem el answer e. Ua a Michael el mo er a Head Start Director me kuk el Me a ungil tutau me a rebek el chad, e ngak a kuk, ngak a Evelyn Ikea, e ngak a oungerachel er sel Head Start program, el one er a program el ngar er a eungel a PCAA. A di before a bo kusaod a Head Start e Sadoi a dirrek el, tia el PCAA a dirrek el mle face a challenges, kuk history ng dimlak sal ngar tia er a ngar er a mo el taem. Ng di history er a 1983, e ng milseseb a obis er a PCAA, sei kid er a mla er a bdelul a chang. Me aike el mle betok el ungil documents me a data el loruul a PCAA a ririid er sei kid el taem el di milseseb a obis. E dirrek el kmal one er a ungil tekoi el dirrek el PCAA a obang a status a sel 501(c)(3) tax exempt status. E se mle 1985 e te mle apply er ngii, e ever since then el mle lmuut er chelechang a dirk a tax exempt, 501(c)(3) a tax exempt a loba PCAA. A kmal mle betok a programs a PCAA el mo er a tia el beluu er a Belau, within this 50 years, el sebeched el kmo se el chelecha el taem e sel domes e ng ngar er ngii a ikel bebil er a programs el mla mo independent, me a lechub e te kuk di tir el chelechang el one er a agency el ngar er a chelsel a Republic el serve er a community me a kid el chad er a Belau. Me ng dirrek el kmal omdasu se tia el PCAA me a ikel rokui el programs el bla er ngii a kmal mla touch er a rebetok el chad er a beluu er a Belau. E kemam tia el kora celebrate tia kid el 50 years er a PCAA, a ki dirrek el, a ki mekekerei me a ki ousbech er tirke el mla er tiang er a ngar er a mong el dirrek el kuk call el mei er a obis er chelecha el kora ngar er ngii a 50th anniversary el ouchais el uase te mle part er a PCAA, ngera te miruul. E aki kmal mo ngmai e document el, mo document er tia el 50 years. Chelechang a Head Start program, a kuk di el mo er a Head Start program, a Head Start program a ua ika el dilu el executive el mla ngar er a Belau for since er a 1969 el mei. Me se er a kot el omuchel e ng mle summer program for 30 children. E chelecha el taem e ng center based program el ngar er aika el beluu. Di at the same time, ng ngar er ngii a challenge el bla face a program, a Head Start, me ng kede kuk mong e consolidate aika el centers le enrollment er kid a kuk mo ngar er eou. Di chelecha el taem a Head Start a 350 a rengalek el serve er tir, e ng ngar er ngii a 19 el classrooms, e ng ngar er ngii a 21 el sensei, ng ngar er ngii a 17 el assistant teachers, e ng ngar er ngii a 11 el cooks, e ng ngar er ngii a nine el bus drivers, me a ngar er ngii a four el bus monitors. Tirke kid el staff, e ng ngar er ngii tirke el central staff, el family service workers, me a service coordinators. Tirke kid a uai a kim dak er chelechang el provide aike el service el mo er a families, a rengeleked, me a families er kid er tia el beluu er a Belau. Head Start receive a udoud er a federal program, a federal agency, el rak e ng ngar er ngii a 1.7 million el oba el lorurt er a Head Start program. Di at the same time, e ng dirrek el ngar er ngii a funding er a ROP, a national government, el dirrek el me olengeseu er a Head Start, el okiu a PCAA, el olengeseu aika el service el mo er a rengeleked. Aika el rokui el kim bla mosaod a sel dorrenges e ng kmal diak el sebechel a di PCAA el di remuul, me a lechub e ng di Head Start a di remuul. Sel bo domes aika el rokui el ureor me aika el ki mosaod e ng kmal aki co-partners me aika el agencies el ngar er a beluu er a Belau, aika el ngar er a community er kid, ka ki dmak el oureor e provide a services el mo er tirka el ngeleked, el di ta el Head Start program, a di ta el PCAA program el di ngii el lorurt er ngii, ng diak el sebechel, kmal sei kid el collective action, collective effort, sei kid el di me el uase cheldellel a ureor er a klungiolel Belau, sei kid a kmal ki mo olsiich er ngii el uase kede dmak el rokui el oureor le at the end result, e tirka kid el ngeleked me a families er tir, tirka kid a soad el bo lungil me a ta er a klebesei, e tirka a mo muteling er kid el mo orrurt er tia el beluad er a beluu er a Belau. Te sel mo mengemangel er tia el isel a Head Start program, e ng mo ngar er ngii a ikel activities me a events er a 50th anniversary el merael mei, me ng aike kid a ikel kora telkib el mo bebil er a techall el sebeched el mei e kuk lmuut el mo dengchokl e ngar er a talk show e lmuut el smaod aike kid el activities me a more history er a PCAA me a Head Start program. Aike kid a kora di mle, aike kid a ikel kora kuk di mle sesei isel a Head Start, e ng di dirrek el kmal di nguu tia el techall el mo recognize er tirke el policy council, tirke parent reps me a agency rep, el tirka kid el dekau partners el mei orrurt er tia el Head Start, e kmal betok me ak kmal di recognize er tir, e sel aike kid el dilu el uase ikel mo ngar er ngii a event er a 50 years, e sebeched el mo recognize er tir by names me a invite er tir el mei. Kora aike kid a kuk el kirel a Head Start, e sebeched el kuk a Mike el mesang a food production, me ng sebechel kuk kora mo dmung a sesei el kirel a program. Sulang e Director, e kmal ungil tutau el mei er a Minister Olkeriil, me kemiu el chad er a media. Dirrek el kede proud el ngar tia el uase a ngka el one er a champion er a media, dirrek el mle president er a board el kmal meketeket e Governor Ngiramketii. Tia el program er a PCAA, ngak a mlo oureor er a 1989. Er a bo kureor er a PCAA, aki dirk obis er sel building er a West. E ng kmal soak el nguu a techall, tia el techall el oureng a sulel a Koror State me a Rubul Oreor, me ngka kid el mle former president er a board el Salvador Tellames. Tirka a mle uchul a PCAA a own er a building er chelecha el taem. Aki mle 22 years el ki mo lengeleng a blai. Bebil er a taem e sel bo lengar er ngii a chull e ng chemars a blai e diak a sebeched el kudmeklii. Kede mengiil er a landlord me mengedmokl er ngii. Chelecha el taem e a PCAA a own er a building. Bek el taem el ki mo ngar er ngii a telemall a ki mereched el rullii. Doureng a sulel a Koror State el kmal, miskom sel kmal ungil basio. Dirrek el kmal sei kid el daycare a mo kmeed er ngii me tia kmal ungil a basio sel lebo er ngii. Tia el food production and employment program e Minister a ulemuchel el dongkedong er ngii e se ng food production, family food production and nutrition. Sei a 1980, e a United Nation a mlo metik er ngii el uase chelecha beluulechad er chelechang a mla mo turn from locally grown food el mo er aika el imported el, aika el dolalekall er a ikrel a beluad el mei. E mlo start el metik er ngii el uase ng mla merael aika el tia el, chelecha el taem e kede mo dmu se ng NCD. Mo start el medmedum, bai mle close el duk uase ng communicable disease. Aike el mle kora raktel a rua Viking me a ngerang, mle close e kid el taem, e le bai mla merael el mo mekekerei, tia el NCD a mla start el domes er ngii ng sel tia el tekoi, tia el tekoi er a Belau se sukal a merael, start er a 1980 e merael. Me te mlo metik er ngii el uase ng kired el mengedmokl a keled er a blid me a lechub e ng mo er kid. Me ng mo diak de bekesechesech er tia kid el rakt, le ng aika kid el kall er a mla mo process a mo meklou sukal er ngii, meklou laok, e meklou sal er ngii el uchul aika kid. 1987 e ng ulemuchel el me lmuut er a 1999, 98, e kora mo er ngii sel duk mo informal employment and sustainable livelihood program, dirrek el program er a UNDP. Duk mlo uaseng a migration er a chelsel a beluu er a Belau, sel duk intermigration, tirka el ngar er a ua Babeldaob e mei er a Oreor, a mei el me osiik a ureor. E sebechel el osiik a ureor, e ng diak di el mei el osiik a ureor el mero. Te dirrek el mo burden er tirke el family el ngar er a chelsel a Oreor, osisiu el taem e a crime, me aika kid el drop out a merael el mo klou, le ng ua lebo loberaod a tekoi er a. Me te uase kede mekerang e sebeched el ngosuir a chad el mo realize er tia el loruul er ngii er a Babeldaob, el uase tiang a sebechel employment, informal employment. Tia el loruul er ngii el makit a sebechel klou el udoud a, le chelecha el taem e ng ngar er ngii a rechad el oumakit el kuk kmal klou el ududir er a kid el oureor er a government. Me kede mirruul er ngii el mo sei kid el mo merek sei kid e ng change el mo food production and employment. A sel employment er a food production a ki di mo a kuleba el follow up aike el ureor er a IESL, kede mo sel taem e ng mle popular el uase ng IESL. A rebuik er a Melekeok a se ng Iusel, sel Iusel a ureor er a Belau, sei kid a kutmeklii a klengar er kid a rechad er a Belau. Ngak di ngak el ta oureor er ngii el program. Before e ng ngar er ngii a Bob Bishop el kele rubak er a Belau, ng di ng chad er a Bechelel el chad el ngii a mle kot el omuchel er ngii, ngii me a Fred Sengebau e Director Miko. Ngii a mle kot el omuchel er a PCAA. A uchul e ng Director Agriculture er chelechang, kirem sa credit a PCAA. Sei kid e mo se 1988, a Director Sengebau a merael me a skuul el mo melai er sei kid el degree er ngii. Me sei a lemei e ng mle mo oureor er a Bureau of Agriculture. Sei kid e ng mlo er ngii a opening me ak mle apply el mo oureor sei kid er a 1989. A PCAA, tia kid el program a PCAA a olengeseu er a rechad el omekeroul a iasai me a lechub e ng rodech. Le sel domes er sel tekoi er a NCD ng ua sa kmal klou el aike el eim el uchul e kede mo smecher er tia el rakt er a NCD, ng tia el NCD a sel kot el ngar er a bab er ngii a se ng ngelsonges er a rodech me a beches el, me a mekerker el kall el omongang a uchul e ke mo ta er a mo nguu sei kid el NCD. E chelecha el taem e ng kede, aika el, tia el chelsel Oreor a mla mo mekekerei a basio er ngii el omduk mo se molalem er a, berellii a sersem e ng ua se ng diak a space. Me kede kuk mla modify er ngii el mo di ngar er a kora, kede mo se ng tabletop el kora bench. E remuul a blil a dellomel er aikang, sel di menga fresh el vegetable er a bek el sils. E dirrek el one er a program el kuruul er ngii a ureor el obengkel a PCC me a Bureau of Agriculture me a sel climate change program el olsechakl er a rechad el uase mekerang e moruul er a sersem el mo sebechel el mo bo lemeketeket el kansoki, e ng diak el mad me a uchul e sal klou a uchul e ng ngerang kutmeklii. Bebil er a taem e ng kid a beluad a di sils e chull. E sel bo klou a uchul e ng dirrek el nguu tia el chutem el mekerang a teletael e kora kede di sei kid el chutem el okiu a diak bo mo mechar a meringel a cheral klekedall el mo mengedmokl er ngii el meruul er ngii. E dirrek el ta er a service e minister a ng diak di dosaod aikang e a rechad el duk mo se molalem a napa el lak a tunnel el oi. Me a sel udoud el ki molalem er ngii a government a kusbech er ngii a bebil er a udoud el omechar a tane me a dellomel me a lsekum a chad a mo er a basio a mechas me a lechub e ng rubak me a lechub e ng chad el diak a uchul a ungil kerengel el sebechel mechar aika kid, aika kid a provide el mo er a rechad. Ia, ta er a kot el ungil program er chelechang el ngar er a PCS, mekerang e sebechek el oureor el obengkel a one el farmer. Sel oteklak el mo er a sersel e di kemam el terung e chedecheduch. E ng aki ocholt a ikel, e bebil er a taem e ng ngar er ngii a rechad el sel betok el chad, e ng diak docholt sel kmal de metitur er ngii, me a lechub e de meduch er ngii. Sel di mo kemam el terung e ng tobed a ikakid el kora kasarir a cheldecheduch, e ng kede mo metik el uase ngerang ousbech ngka el chad er a sers. Chelechang, sei kid el, chelechang a dirrek el ta er a kot el ki meruul er ngii e kuk mlo diak a udoud, me ki dirk osiik a udoud, e hopefully tia kid el udoud er a NCD el tilobed el mla mei er a PCA member sei kid el NCD group, e te dirrek el mo sebechel ngosukid me ng mo sebeched el lmuut el start er a ikid el bebil er a program, sel duk me se ng mengesuch a um. Bebil er a taem e komes er tia el ungil el show er a TV, meruul a kall. E sel obo er a blim e ng diak el sebechem el remuul because ng diak el sebechem el mechar, ng diak el sebechem me aike el rokui el ingredients me a. Sel ki bo moruul er ngii a se kede mekerang e mo er a um er a obliil. E ngosuir a chad el uase tia loruul er ngii el betok el taem e de uase a rameng me a kerebou a mekngit el kall. Ng di lsekum ng diak a ngodech el rolel e ng ua ngodech el kall, e di mengar sel kerebou. Ngera sebeched el kudmeklii a olekeriil el ngosuir me ng improve er sel kerebou, me ng diak di mekngit er a bedengel el merekong. Sei kid a ikel, le chelecha el taem e sel domes er ngii, kede di uaseng a kerebou me a rameng a mekngit el kall, e kuk betok a kerebou me a rameng me a rua, e kuk betok er a kerebou me a rameng er a rua ngikel, me a kukau. Me ng diak el sebechel, me ng kired el uase kede mekerang e osiik a rolel e kudmokl aika el mo er sei kid el mo ungil er a rengelekir. E dirrek el sel mo menglast el program a sel ngak a ngerchelek a dirrek el sekum a olekeriil a ngar er a Ngerchelong me a lechub e ng ngar er a Ngaraard e ousers, e kuk soal mo a medal a kelel, me ng soal olterau, e ng sebechek el help er ngii el sikii a basio el bo lolterau er ngii. Sei kid a one er a ngerchelek el olengeseu er ngii. Aikang a diak di ngak me a oureor, a kuruul el partner el obengkel a Bureau of Agriculture, sel PCCCRE, el dirrek el oltobed a ikel dellomel el mla mo mesisiich, e ungil er a rakt el diak el bekesechesecher. Me aika kid el hospital. Aika kid a kuruul el, a PCA a diak di stand alone, ng oureor el obengkel a betok el agency, e uchul e ng mesisiich a urerel el me lmuut er chelechang. Di mle aika kid e kom kmal mesulang. Me mesulang e Minister, tia kuk di question el mo tirka el chad er a PCA el ng oingerang tia el anniversary celebration date er a 50th anniversary er a PCA. E Salvador, chelecha el olechotel Belau Fair, e sei kid e ng omuchel a ngar er ngii el Huldang ngii a chair sel organizing committee, ngii kid el uase ng ngar er ngii a mo float or parade er a PCA el mo ngar er sei, me a dirrek el booth er a rechad er a PCA el mo ngar er sei. E ua el kuba, a Mike Salvador, ng ngar er ngii a ikel bla el mention tirka el manager er a ikel ureor. E sel apprentice program el lulekoi er ngii a Irung a ngar er a mong e kede remember er ngii tirke el mo er a, mo melai er sel training. A di melai er a dart el kluk er a buil el ua el kora di allowance. Engdi mlo sebechel a President Remengesau el oeak a leadership er ngii me a rechad er a Olbiil, e merekong e secure a funding me chelecha a chad a ngar er sel apprentice program e udoud el ngar er a minimum wage. Tia ng mla mo diak el kora di training, kede consider er ngii el dirrek el job employment le ngka a mla mo udoud el ngar er a minimum wage, olekeriil. Aki oureng a sulir a rechad er a Olbiil me a obis er a president er sei el continue el oureng a sulir a rechad er a Olbiil me a obis er a president er a ikel funding, ng di sel doldoktak e Minister Chilton e ng a grant el plus er sel ngar el manage er ngii a ministry er kau el ker a HPF. E kede mengedecheduch er a mo kmeed er a 2 million er a every year. E a government er kid e olekeriil a di ngar er a 400 plus thousand el nguu a PCA. El kora di mo olengeseu er a ikakid el bla el bas el program el betok er ngii a mle phase out er a during er a dengua compact, ng di ngike el essential el PCA a continue. For example, tia el small business, se ng SPDC, se bla el manage er ngii a PCA, ngike el Ben Adelbai, ngike a mle package a loan er a rechad. Di ng kuk uleak a uldesuir a rechad er a Olbiil a se ng uleak a llach e change er ngii el nguu er a PCA el nguu el mesa sei kid el. Aike el bebil a service el bla el mention tirka el ngelekam e tia el cherrengelel a family er a PCA minister, te mengiil a ngar er a dart me a 32 a me a rechad er tia el telungalek, tirke el employee er tia el program a ngar er a 132 plus er a ikel rokui. Kuldan diak a soam el dochel er sel program. Me a ungil tutau mo er kemiu el rokui, me a lmesaod e Sadoi. er a techall me a Minister. Ak di mo mesaod, aika el bla lsaod a tirka el managers el rokui me a president er a board er kemam a kmal betok el ungil el kora program el PCAA me a services el PCAA a provide el mo er a community. Di kuk mechikak me ak mo mesaod er a kora tekoi er a omilil er tia el 50th anniversary celebration. Me ng ngar er ngii a teletelel a program el kora tentative el tiang a mo available el mo er a newspaper, me aika kid el media, me tirke el ngar er ngii a sorir a mei, ak di nguu el mer tiang e bai nguu el mesang a program manager er kemam er a tia kid el anniversary, director er a Head Start me bai mo omuiu er a detail aika kid el betok el events el merael mei. Me sulang e. Sulang e Director Ulda. 50th anniversary, PCAA a di me aki di mo obas el logo er a Head Start el cheldellel a ureor er a klungiolel Belau. Sei kid a mo di me er tia el 50th anniversary. E ua ikel dilu president er a board el ua sel kora otutel tiang a sei kid el ki bo participate er a parade er sel OBF, October 24, e mo ngar er ngii a rengalek er a skuul, ki dirrek el kora mo olterau a barbecue plates, me ng dirrek el mo ngar er ngii a booth er a PCAA, me kom ong e me stop by. Dirrek el bebil er a activities, ngar er ngii a softball tournament, el ki kora ngar er ngii er a October 28 el mo November 4, aika di two el division el co-ed me a open division. E sebechemiu el call er a obis me a lechub a telif for more information. Recognize er a Belau Force el dirrek el kmal olengeseu er a program el arrange aika kid el kora activities. Dirrek el kuk mo ngar er ngii a walkathon er a November 5, el tia open el mo er a rokui el chad el sorir el mo walk er a 5K e ngar er a track and field el mo er a obis er a president, se dirrek el kmal mesaul a track and field co-ord a Peoria, el dirrek el kuk sebechel el olengeseu er a program er aika kid el, tia kid el activity. And then e sel uai el kora start activities er aika kid el bebil activities, e sel kora ua el anniversary celebration week a November 6 el mo November 10. Sei kid a ua el kora celebration week, me sel November 5 a ngar er ngii a walkathon, e sel November 7 a ngar er ngii a appreciation for partner agencies. Nguu tia el techall a PCAA appreciate er tirke el rokui el partner agencies, me aki mo meluches a babier el mo er tir, olengit er tir el mei er a Ernguul Park, tia kid sel techall el kuk mei e kuk sebechir el kora showcase a program er tir, me e do a ikel kora activities me a lechub e ng kora sebechir el kora kuk example a ua MOH el kora sebechir el do a BMI screening, me a ngerang el mo er a, dirrek el sei kid a ki kmal mo invite er a former employees, former board of directors, members, me a policy council, me tirke el ureor er a PCAA er a chelsel tia kid el 50 years el mei er a Ernguul Park el kuk el share a ikel kora el bla er ngii er a PCAA me a ikel kora kuk ungil story er tir, me a dirrek el ikel kora challenge el story, me ng dirrek el kmal di ungil el mei me kuk el share er a sei kid el taem. Se November 7. E dirrek el November 8, e ki dirrek el kuk kora obengterir a rechad er a Belau Force, e recognize er sel Red and White Ribbon Campaign. Red Ribbon Campaign, el kirel a tobacco me a alcohol and drug violence, me sel White Ribbon el family violence. E sei kid a ki kora kuk partner with Belau Force el mo soiseb er a chelsel a classroom el kuk kora mo mengedecheduch er a rengalek el kirel a ika kid el Red White Ribbon Campaign. And then e sel November 9, kuk Family Cultural Day a ki celebrate at center level. Me ng kora di mo ngar er ngii a cultural activities er a ikel each el centers, each el classroom. Dirrek el invite er a community members, me a policy council, me a board of directors, me a ngii di el chad el soal kuk mo er sei kid el taem er a November 9 er a ika el classroom, e ng ngar er ngii a activities el ngar er sei. E sel uai el bo el mo ulebongel er a 50th celebration a sel November 10 el ngii a Friday, e mo ngar er ngii sel celebration er a Family Day. e se mo ngar er ngii er a did, Koror side, e se kid el invite er a rokui el families, rokui el rengalek, a community members, el mei e mo ngar er ngii a entertainment, me a children's games, el se kid el kmal di celebrate er a sel Family Day, el ta el sils er a did. Se kid a kora mo orokiolel a sel celebration, and then a mo sel kora kmal mo closing, a mo ngar er ngii sel last el kora dinner gala, el mo er a di mo close er tia kid el 50th anniversary. So, me ng kora omuchel er a se kid el OBF, a se kid a kora metutii sel torch el omuchel el kirel a 50th anniversary er a Head Start. Kom kmal mesulang. Sulang a Director er a Head Start, Adeline. Me mesulang e Mister Tellames. Me de lmuut el congratulate er kemiu a rechad er a PCAA, President er a board el Governor Ngirameketii, kom sulang el mei er chelecha el sils, e di kungit a sesei el taem e di kutobed a bebil er a subed. Me ng soad el ouchais el kmo kede melechesuar el rokui el kmo ng kmal mesesaiolt er chelecha el taem, e ng di obes er a NEMO me a NEC a kmal di ouchais el kmo tiang a klou el eanged el ngar er a bebud er chelechang el mla lengelakl el telkib, ng di tropical depression, ng diak a typhoon, a kesus er a Tuesday night el 8 PM e ng mengit, ng merael 3 miles per hour, merael mo bedul a northwest, e merael mo cheroid er kid, mo klou a rengud, e mo kerekikl, domes a kesus e ng kmal klou a chull me a eolt er a Babeldaob me tia el chelsel Oreor, me betok a rechelel a kerrekar, me a mudslide, mla ruebet a bebil er a bad er a Compact Road, me a chutem el mla mo ngkang, me kede kmal di mo kerekikl, e diak de simbai tia kid el domes er ngii el ouchais a rechad er a weather el kmo ng lengelakl er kid er a di chelsel a ta el sils, e ng sebechel lengelakl el mo triple me a chitechut. Dirrek el douchais el okiu tia el special weather announcement el kmo a NEC me a NEMO a mla mengedecheduch el obengkel a weather service e mla ouchais el kmo tia el techall el mo er ngii a kemtimt er a beluu er a Belau me a El Niño a mla sangal el mo er eou el mo 40%. Mla mo kekerei a techall el di ua tia kid a omesodel. A se er a June e domuchel el menguiu er a weather e dodu el uasei ng mo er ngii a El Niño, e ng mle ngar er a 50 to 60%, le ng mle mekeald a bebul a daob er a beluu er a Belau me tia el Taiheio er a Micronesia, tia el Micronesia region. A omenguiu er a chelsel a ta el buil el me October e ng mla telkib el mo mekelekolt. Sel bo el mekelekolt a bebul a daob e ng mo er ngii a moisture er a melidiul me ng orebet a meklou el chull, kid tia el melechesuar er ngii er chelechang, me kmal di mereng a sulel a Rubak er tia el kuk mo diak el, kede mlo imiu er ngii el ta er a tekoi, e ng di kede melemolem me a NEC el mengedmokl aike el rokui el telengtengil e de kldmokl, e ng dirkak el bo leriid e se kid el techall er a kemtimt. Di lmuut el meleklii sei, ng dirkak el riid, le kede dirk omes a lluut el mo mekeald a bebul a daob, e kede lmuut el mo melechesuar e omes er ngii el uasei ng locha merekong. Ng di chelecha el taem e ng mla sangar a techellel a kemtimt er a beluu er a Belau el mo 40%, e kid a melemolem el menguiu, e ouchais e mesubed er a beluu er a kuk mo teletael el domes er ngii er a November, December. Di soad el lmuut el ouchais e Minister el kmo a President Remengesau a ngar er a Fiji er chelechang, beluu er a Fiji. Le ngii a ngar er a meeting el obengterir tirke el rokui el President er a beluu er a Pacific, invitation er a Prime Minister er a beluu er a Fiji el ngii a Frank Bainimarama, a douchais er a rebek el chad er a Belau el kmo a Frank Bainimarama el President er a beluu er a Fiji a mo chairman er sel merael mei el klou el meeting er a President er a beluulechad el ngii a COP 23, a COP 23 a mo er ngii er a beluu er a Germany, el ngii a kmal el mo klou el omesodel se kid el meeting er tirka el leaders er a beluulechad, a se kid el Paris Agreement. El ngii a beluulechad a mla sain er a agreement el uldimukl er tir a rechad er a beluu er a Belau el uasei kede mo melasem el oba tia el kldelel a melidiul el me er eou er a 2 degrees Celsius, e a Belau a oldubech er ngii el uasei lebo er eou er a 2.2 degrees Celsius el mo 1.5. El tia kid el kldelel a melidiul a mla ngodechii a cheltel a beluulechad, e kid a aika el beluu er a Pacific a kot el vulnerable, kede kot el oba sel kot el klou el techall e ng metemall a beluad er aika el typhoon me a kemtimt er a bek el rak. Kede kmal melechesuar er ngii, e mereng a sulel a President er a Fiji el invite er a President Remengesau el mong. Di kluut el mo ouchais el kmo kede kmal ngeltengat el kmo a President Frank Bainimarama el mo President er a COP23 a mo meskid a techall aika el beluu er a Pacific el mo ta tekinged e me aike el urunguled el mo er a Germany e mo mengedecheduch a President Remengesau me ng mong el mo sebechel odars aika kid el kuk urungulel Belau er a omelisiich el tekoi er a kirel a climate change el melisiich e melasem el melai a ngeso el melengeseu er aika el mekekerei el beluad. Dirrek el douchais e Mister Tellames el kmo ngar er ngii sei kid el mo meeting er a JCM, Joint Committee meeting er a beluu, delongelel a beluu er a Belau me a beluu er a Merikel el mo merreder er a delegation er kid el mo er a Hawaii er a October 26 a Vice President Raynold Oilouch, a obengkel mong a Minister of State Faustina Rehuher-Marugg, dirrek el obengkel a Minister Emais Roberts er a Ministry of Health, me a Minister Education el Sinton Soalablai, Eileen Kintol el ngii a Consul General er a Belau el ngar er a Saibal, Keobel Sakuma el Director er a Marine Sanctuary Office, Jeffrey Antol el ngii a Chief of Staff er a Ministry of State, me a Dwight Alexander el ngii a Assistant Chief Negotiator er a Compact Review Office, dirrek el obengterir a rechad er a Palaris el David Idip, me a teru el chad er a llach er a obis er a President el Austin Gaylord me a Daniel Clapper, a Deputy Press Secretary el Rolinda Jonathan me ng mong el mo sebechel kuk mesubed a chais el mer kid, dirrek el obengterir el mong a Jennifer Anson el Special Assistant er a Vice President, me a Indira Daniels el dirrek el Special Assistant er a Vice President. Kede medengei el kmo a mo klou el soad er tia kid el meeting, of course, e ng compact two negotiations me a review, a dirrek el kmal klou el tekoi el bo losaod er ngii el lodengelii a Governor Ngirameketii el kmo sel proposal er a Merikel el mo install a radar systems er a beluu er a Ngeaur me a beluu er a Ngaraard, a kede mla mo meketeket el mengedecheduch er ngii el obengterir a leaders er kid, me a remerreder el louchutem aike el chutem, me a bek el governors, el mla mo odektak a uldasu, e mla mo sebeched el katekoi el uase ngerang a mo sebechel el meskid a Merikel el kirel aika el chutem, e a Vice President a obekid el mo er a Hawaii el mo mengedecheduch er tirka kid el chad er a soldau er a Merikel. Ng kora di mle ikei kid e Mister Tellames, telkib el mo kosekodel a temed me ak kmal olengit me a lsebechel e kuk tekoi er a Palau Wave er a klukuk e de lmuut el mo ungil smaod aika kid el tekoi. Ak olengit er a Minister Temengil Chilton me bo lsmerii a press conference er kid. A kot e ak di mereng a sulel a media me a rebek el chad el mlo sebeched el kuk dmak er chelecha el tutau. Ng kora meketeket a press conference le ng kmal soad el mo ungil rongesii a tia el kuk doutkeu er ngii el sils er kid er a PCAA. E mera el ungil a rengud el kuk mo remenges a ikel ngklir tirka el betok el metekoked el chad el ulengerachel er a PCAA. Tia el PCAA e se Salvador a Palau Community Action Agency, ak medengei se er a kekerei a kmal tia di betok a action er ngii el obis. Se for a late Kesolei, Senator Kathy Kesolei, me ak medengei el uase a president me dirrek el mle employee er a PCAA one, e te mera el betok el chad a, me ng ngar er ngii sel kora klemeriareng er kid el bek el chad me a ownership er kid er a PCAA le kede bek el chad el mera el ngar er ngii el kildmeklii el mera el klengar er kid el oeak a delongelir a betok el chad me a rengeleked el mera el PCAA me kede kmal proud el uase ng mla mo half century, tia mla mo 50 years el obengked el ureor, e ngar er ngii a rebetok el chad el ngar er ngii el ng kmal ungil a rengud el partner el obengkel a PCAA, e betok a alumni, el ua governor el mle alumni, me kemam el kmal kired el support er a program el, le ngar er ngii a klou el ngerechelel a Palau, tia kid el Palau Community Action Agency, el kired el lmuut el olengit er a leadership, me kede continue el support er a program el kirel aika kid el delengcheklir a rengeleked, especially a rukululir a rengalek er a remekekerei, tia el child care me a Head Start program, a klou el ngesuir ngii er a kirel a klengar er a rebek el mekekerei el chad el oureor me a mekekerei el chad el mla mo melatk el mo er ngii a rengelekir. E tia kid el PCAA a olengeseu er kid el omekeroul er a rengeleked me tia el belbad me a ungil a rengud el me tia el tekoi er a sers er a tirka el chad er a kall me a omeruul el kall, kid a benefit er aika kid el betok el program. Personally, me a rebek el chad er a blid me a ungil a rengud el, e ak kmal olengit el uase kede mo Domer a Ngerchelong me kom mesterir sel parade er tir, me a kurrenges a se ng kmal mo ungil, e kired el mo participate er aike el rokui el program. Ak kmal mereng a sulel a governor, me a rebek el chad er a PCAA directors me a rokui el chad me kemiu el mla er ngii, e kede melatk el uase tia continue on el tia el legacy er a Palau Community Action Agency a klou a history er ngii, e klou a legacy er ngii el bek el chad a mle involve er ngii me kede kmal ngeltengat el ngar tiang e ngii a part er a program er kid. So with that, e ak mo mengesimer er aika kid el press conference er kid, e di deluut el di omeklatk er a rebek el chad me bo dekerekikl, me kal er a rael, kuk a telkib el mesa aike el ulekoi el keriil, e di de ngar er a nglunguuch el kuk kirir a rebek el chad er a bek el sils, e dongetmokl a bedenged, e dirrek el dolatk er a president me di lungil a omerolel el mo er a Fiji, el kuk ngar er ngii sel ureled el ngar sei, el return el mei er a Belau me de ngar er a dolengit a rebek el chad, me dolatk er ngii er a ungil omerolel el mo er a Fiji e mei. E kid a mo mengesimer e ng chelecha el sils e ng ngar er ngii a sel bo dongesimer e kede kuk outkeu er a rebek el chad el mla er ngii a birthday er tir er chelechang. Of course, e ng bek el sils el ngar er ngii a birthday er a rebek el chad me kede kmal mereng a, kede melatk e mereng er a klengeltengat er kid er a Rubak el Dios er a bek el sils, me ng mlo sebechir a rechad el ngar er ngii a ta el siobai er tir me kede ngar tia el dmak el oureor e kuk a dmak el kaukeror er a beluu er a Belau, el chad er a Belau. Me ng kmal di kot e soak el ouchais el uase a birthday er ngii er chelechang, ngar er ngii a Luke Mengetar, ngka a chad er a Bureau of Land and Survey, me a Carl Sokau, dirrek el ngar er a Land and Survey, Petra Markub er a Public Health Nurse, me ngka kid el Sunny Ngirmang er a obis er kemam er a Cultural Affairs, me ak kmal di outkeu er tir e happy birthday el mo er tir er chelecha el sils, e tir a kirir el mo makei, I'm sure el mo celebrate er tir a rechad er a blirir me a kuk telungalek er tir. E di kuk mereng a sulir a rebek el chad, e a Dios lobengked el bek el chad, me a kuk next el press conference er kid. Kom kmal mesaul.